Osani ini doglam pyongmani jorawo kaka ham yapare ang kokisisano sanani nai. Kemer club ang ML ungya sung sikangno o club ni bororok ano borom riwoi o club ang motai nok pyogoi thangpaja a somoya ani kuno phan krei ang kuno rinani khomota krei aipano o club ni bororok anotamo nugoi borok borom riwoi bang club to phan thaimia tamo hinggakai ang tini mucuman o club jokhon orom motai nok kaisa ani ML phan bai orom nok tanggei musangre jokhon te tini ani yak bai ang phio pro ani mokol ni muk piklainani nayu tam hinggakai ang je pok riklang mani ang ML ungya pura ang ML Ramchandra Gat nungani nang kun dinowan sugui maya tini orone lukurome hamjang mabai ang oro ML ungui mangkha adino ang kok riklang ma tongo jodi ang phan sok ang jakai salsa nong noroni hamari khainani bagai ang chaitok nai hine ang ML ungmani porebo poilano kemer clubo sula light nan bagai jadiman mote ang rikha tini mondir oro jeng nok tangeri kaor gerei tangmaya kerungkar ang khai tanglai jao tai ang gobang ma khobor nakha dirgo bochor china ampura kesam diprai bonchito bunse ukologo klai tongjak omol jeng khanao abone bagai ani bo khan langmani tongo tangei china ampura kesam khai ukologo usrui tongnai china ampura kesam ni bororo khai tangi ukologo buibai khai to nijangnai aboni pogno wan sugino tini angoro chini Ramchandra Gat puila o mondir nokno angoro riwo ang wan sugo chini Ramchandra Gat hamarini lamatei o sungsar bai mosangai tongthun jeni bororok sino jeng aguliwo thangkai lama kotor kotor nogo buni dofani bororok engti kaham kai gari gura scooty bike kai guru angmo musungo chini tipra sarabo musungo buni dofani hai nai thok kai kaham kai kamiyam chani lama rongno khlaiei singbo buya hai musang tongani aboni bagino chini o Ramchandra Gat sabjunal hoite chini ampura jora tabo PM JSY ni lama kotorungnai salkisa sikangno o lama no chung agency tai executive engineer sokai phaiye naikha lama busikai sarkarini jaga tong oroni tahsildar no tuye scale boi jaga chung nai rikha mo tabuk 7 meter lama ungnai kotorma lama ungnai gari khungnai kaham kai choli manai chung buni jaga wo nungmani chini Ramchandra Gat chini o ampura chini baijal rama tabo kotorungoi buinia haikeno choliwi mannai naikhakungnai oma angwan sugu norong nukhana jeng kabangma fight khaimani bisingtei chini Ramchandra Gat jora highway no complete khariri rikha jeta buinia amsayo tabukbo kacholi tongkhu sudo obo simia Ramchandra Gat to musang dinani bagai jate chini Ramchandra Gat hak pangkaino boi saimanan mote street light bo ang ririka solar light baitai tai 100 moton chini bromganang minister Onimesh Debbarma saka minor sar angtai 100 solar light dinai ebong chini power minister bo te 50 ta rinai tai 150 solar light makai chini Ramchandra Gat প্রত্যেকটা মন্দির প্রত্যেকটা গির্জা তাই চিনি ও হাইওয়েতে কুবুং খাই সোলার লাইট আর যে কামিও তাবো সোলার লাইট মায়াকো আ কামিরো গাং সোলার লাইট দিদি বাইনাই আবনি বাগै जों जतन थानसामा तंनाय थानबाक्सामा तंनाय आं नायो मिया वाति सेक सेक जों नरमुखाना दंगर कामी लामा
je lama no tuyi jaga ni problem me jaga nok thang no tlangai ang thango thangai executive engineer assistant engineer no tlangai thangai me jaga ni problem no solve thaika borbai salaye abo lama ungsinai akamini bororok bini bosaboti no school tunani hati ho fainani borok tabo kaham lama mansinai ebong osani pore no o dongor kami lama selamjak sinai me executive engineer sika saka sudah abo simia jeng sini Purba Ramchandra Ghatni Silpara tai Silparan simi Batapura jara o laman chongmari jara ang pogrimani tongo ang judi ML ngun mangkai norobai chongja khakai ang alamano thik kai hinai mi abono bo thangi naika abono bo sing paper block khlaiei slamai nani bagai sing saito goi tongo abobo datino o financial year no ungoi thanga ne ang kha khlaio eka moti ya hai kaino gobang ma bolai jangnai lama chini Ramchandra Ghato tabo khlai jangnai nini purba chini paschim belsara ab bazar ni hoite aro kaisa nimbu phangtongo aj oron simi khaiei abo Ratanpur ti khaiei bel phangjora 36 কোটি ni upar 44 কোটি ni samungnai abo state highway ungkha tabuk abo 9 meter lama ungnai kotorma 9 meter lama highway hai kotor ungnai tai kubuni jagai ungya tai abo simia chini Ratanpur hoite niu sonbari tikai yang sodor parmani ayang simna tikai abo 11 কোটি টাকা ni tender ngi complete ungkha war goda rungi thangka abo bo wati thangmani ya gulo no tangjangnai tai baijal bari theke nini mudi bari ti khaiei ayang nini Sacred Heart school ti khaiei Ratanpur jara abo bo PMJSY ni lama tabo ekta total technology baikha alama salamjangnai ebong o wati thangmani ya gulo na abo borok khainani bagai agency rok reading jak tabo borok phainai ebong kisu kisu jaga tabo ha wakha gai tongkha abono salamnani bagai ekai takura bokhoro ang norong thani tini no kathar salo ang koinani musungo lama agi krei lama maya lama salam jaga ne norok gabi khayo ang norong no lama rinai kintu norok jaga marinai norok jaga riya khai government ni guideline anusare sing lama salamai maya eka aboni bagino sing kaham kai chini malkhong lama tui kai cholinan bagai gari khongnai kaham kai glai sunani bagai norok muksa mung ni khai jaga yakar marinai eka aboni bagino norok sacrifice ma khlainai sing lama kaham himnani bagai omti ya haikeno teba hamadi sing tam khlaiman aboni kerang kothama kolok ma tongo chini oro tabo baijalo boys hostel complete girls hostel kisudin bisingo tender ungnai school bo tabo aro kotalkai tangjang bebak no sing tabo slamoi tongo tabo oro ekolojbo nok bisidin baloglaak o 2024 অথবা 25 ni prothom dige na ekolojbo school bo chalungoi thangana ga aboni bagai tabo nangmani yapri romja kai tongo ekai obo simia norakebo khana kakai tongthogane je বিধানসভা angno chini kami amchani buriro jara gorib bongshani borok khotong mayang tongmani khotong rinani bagai ang বিধানসভা tisaka 2 কোটি টাকা ni khotong paijaka ang koyekdin age chini tribal welfare minister by malaikha bo sawo MLA saheb boani bo বন্ধু ang 2 কোটি টাকা ni paikha tabo khotong no dating no bagjangnai সম্ভবত অসামতাই পাইমানে yagulo no जों khotong rinai angani je phantrongsak chini tipra motha block committee by kokchab laye जों taklai bosoro chini boromganang minister no koyui mungni bisingti khai tipra sa bigara rongno bo जों rignai rikha tairpore chini ta ononi dofani borongno tini sari जों gobangma prai 600 moton kasakasi जों sari rikha ang khaklayo agami bosoro o motebo barinai tebo gobang rinani bagai जों chaitoknai engkakai khaklai aboni bagai norongni chaitokmo nangnai rinani bagai जों chaitoknai engkakai khaklai aboni bagai norongni chaitokmo nangnai tini oro mondir mo norongni mo chiniya mo nongni mondir ingkha mo tini nongni yago yafarjaka omono naithokai toninani mono musangri toninani monongni daitto mote ya hai mondir chini Ramchandra Ghato কোন সময় তাই খলক দারি জাকাং সাইমেয়া গবাংমা মন্দির জাকা বিশাখায় সঙ্গে ন
tin uri thangmani khobor wan thani phaika ang abono sanjaiga buskang lepaja ukolog lepaja aboni kogrobo kobang ma ano phaika tobe agami dina kotebo kisamoti jatri sane mondir rinani bagai ang saitugui tongo ani bukha muitu tongo ang pogrimani tongo obona ang tirik kai sopungui ribainai hingga kai omti khaino sini Ramchandra gatno bunisai tai kisa juda khalaiye o sungsar bai musang roi toninani bagai जों जत्न मा साइटग्लायनाय kai takuro bukurok tini belaikhana tongthokmani sal khana osa norok jotona kaham tongdi chemani ahai taklaiba ang osa berainai chini o Ramchandra Gatni social activities tongnai rongno tui tini bo जों kobangma jaga berai leikha khana bo जों berainai khana highway ni lamani eng naro जों berainai dinga kai modom pujan dinna kai yang naro berainai jotno chema ani je mansak protekta club বা সোসাইটি যারা মোতাইকাইনাই ওয়ানসা বারিংথন টিপ্রাসা বারিংথন হিন্দুস্তানি বারিংথন आं दाख्लैबो नरंनो आनि जे फानथंसाक सुबा फायनाय आं जे दिनो फायो बेरायो आ दिनो प्रत्येकटा मन्दिरनि या अंगने जे मन्दिर खालायनाय जे मोताय पुजिनाय बंथानि याफारि रिनाय हिंगाखाय ताइता मोसानाय जों ममतिखायनो तिरखाय अ संसारो तेबो मोसाङै तंनायनि बागै जों मा चाइतग्लायनाय नरंगो तेबो चाइतगदि जोंनि एलाकाव बाहायखाय तेबो डेभलपमेन्ट खालायनाय जों अबनो कक नमा वानसुग्लायनाय o elakani problem tongkhai nor ano sadi jate ang bidan sabhaw tisawoi jotoni mokolo naisom riman obona ang chaitok nai ningkai kemar o club buskango teba agogoi thangton o kemar club no जों buskango teba naithotok butike khaimano kemar club ni jara ojoma tongna ang borno bokoinai kinango norong itamo nangno norok sadi ang ani je tongsak ang subanani chaitok nai tai kemar club nabo ang koinai tini ba ang kaisa volleyball tournament aro tini udbodon khai phayo blaikeno hatungo je basik kubra abo tini je tournament ang aro ba kogri kapkha tini tournament no ba ang sponsor khayo kai agami dino borno tebo tournament khainan bai saka tini kemar club bo khlaidi bori rongni tournament tamotong thungjangnai tamotong norok khlaidino elakani borokno tui buri rongno tui salarongno tui chini gobang ma thungjangnai tongo koldom kamani tongo phan solaimani tongo khasingmani tongo gobang mamti khai buri bai salarok bai kaijangnai kaijaiga thung football thunglaimani ro omtiga gobang ma norok tournament khaidi norongni kaisa busuk khoroso thano sungno ridi जों बिबसना खायनाय चिन अजामारक बै जों सालायमानि बिसिंख्रै जों स्पन्सर खालायनाय अमतै खायनो गामि आमसायो थोंमुंनो बो जों गरि माति सानाय चिनि सा खामिया उंतंमानो गाहाम खालायनायनि बागै चिनि जेरायरक ड्राग्स बाय कुबुलराक तंमानि अबनो मोथागनानि एबं खेला बोखागो बरनो सतनै तुमनानि बागै जों मा चाइतग्लायनाय काइतामो सानाय नरक जतनो गाहाम तंदि बुसकांनि सालो जों जतनो संसार मोसांगै नायथोथखाय तंमानानि बागै जों गाहाममा तंलायनाय गाहाममा वानसुग्लायनाय गाहाम वानसुंमानि बिसिंथिसे जों अ संसाराव मोसांगै तंमानाय मुसुक सावैनो आहायनो आहाय असामतायनि जतनो खा गाहाम ते हामजामा याफारै आनि कक मुसुकनो अंसितुं जतनो हामबाय खुलुमबा।